Songgorong Shalo Amdoli Golagatini MDC Umashankar Deborma Sipahijala Hankar Joliram RD Block by Khobjak Jelikhola Village Committee o Thangai Amjani Jingjal Rokno Subai Hamkarai Tugunani Bagai Naikuli Naikha Amjaya Sogaimani Ulono Nugukha Shalkolok Romui Amjani Lugurao Lamani Jingjalo Kolai Laijak Amjani Lamani Jingjano Nugui Jora Dugyawi Dakti no Lamani Samungno Chengai Amjayo Lama Kaham Runani Kogrukha MDC Umashankar Deborma Motini Jelikhola ang Faimani ke haise tini o lama norok buskang thangang nuknai oro watai phaika hingke drain system kurui tei thangman kurui yang mai hatai kesaro pukhri hai tei ka watai phaya puro osubida ni phano watai phake tabuk to rainy season tabuk markhana osubida ngo thangla chunan khna dirgo dini bongni dabi tongoni oro amano khlanyani borok sahodra agini simi borong dabi khlai tongoni hingke tini ang nanyan ma phaka phainai tabuk kokungkha olama tabuk immediately khana thalja tongkhangeno romjaknai ang olama MDC man pore tini phainai nuk phaka kubunyo osubida ni bagani borok ase bongni dabi tongoni tini omono ang sajaga tini olamao tabuk khana thaljan sonin jimi romjaknai ba o kamini joto takhuk te bukhuk sangmate okra sakra joto no ang koyo norong ni oro lama khalanyan phaipru norong jotono sohiji ta khalaiei norong ni bahike subida ngnai norong ni lama norong ni thike khalanyan ladi aya daga kuno mungsa manai rok kamaya tei sing saimano mo hai samung sarkar ni samung khalanyan tanga ke kisamisa objection nok phayo daramung nok phayo kisamisa themarang nok phanyan chesta khlayo abhai rok norong no pot root ma khlanyai khalainai jate nongni lama norong chaunai 2-3 mas ni porte oisa hai North Tongunyai mas hayatui olama norong ni himnani nong ni cha abon bagai angkonyai mungke nong ni olama tini ungwa khnai je tongmani bongni ultimate ungjak omongnai ang belakana khasrangka tini borong no dimana ang tini phainai omo je kostong jongmani mo khana salsan chiming romjagunyai borong no ang lama kaham himnan bagai riman bagang tini khasrangjak te tongthokjak besok estimate olapane estimate ang tabu bu nayako estimate thopai kengke ang na actually bebang no ungjak engineer anjago tongo anjago tongmon ang takti pejege thaimangala ang tekasa bathan bura nanya phaimani ang yak lai nanya phaiman bage o jagan estimate anjago tabu kuroi manano immediately no anjago sokonyai o amtani joto chini monitoring committee chongjak te okra sakra joto no abo sokonyai norok nai manai bebak abo nanyo abo mutebek no samung khalai nai nongni lamono khalai nongni horon dai to parani ke kuno dabi abhai todatong lapano kare Oesle lamano kare apototo nongni okamili ando kuno dimen khuyako barbeli kisa sahaja kintu barbeli to nya kisa nini sejak ngnan nangnai main link ke to lama chini gorne am to main tabuk lama baitui ar jekhane tuining rak tuini je diman khlai rohmani a tuini ungbo immediately nokhor phene ekbar ni bichingo bong ne aro jekhane rak ang paran bum mention khlai saimano Doni Rampur BC committee ni Monya Murawo Rongmala school Murawo Ramnagar ni Rampodo te bazar set koekta khlajangnai tongo abrok bebak ekbar ni bichingo ungi thangnai agi de MDC rok to amo haike asuk guri para rok guri nei ya ke tabu je nang MDC ka talung manja gulo asuk ke para rok guri nei tongo mane lukurok ne jengjal no tine nang kok sai tongo ba bongni khorang no tisai tongo abono jengjal no sokomonani nang sai tu tongo ke abo kitamo tipra mothan phasing ti da dagi jang na ese nang candidate ese khorok che MDC nei no nang lukurong no subana nei no nokhorka na agini MDC MLA rok khada khalai abo to an knowledge krei but o amtani borok ano borok no naikolnani amtani naikolnan bagai MDC hisabu chong roka an duty an kortobo ang abo khalai tongo jekhana ang borok no gosi thangjak ang je mansak sai tongnai khalainai ani awtani je tongmani ani shoktin bising je tongmani ka ang khalainai sini phanni phataro hingka abula ang khalaimaya kubui kok jata abuna ang kubui mane tam hanani mitha asas jata mane abo tha to roimaya ang jeman sak khalane bon je problem solve khalane cha to guin tongo tei khalane ar borok wano subanan nangnai borok subaya hingka angbo sachungna mangla belakira